Sarani Parókia Sagrado Coração de Jesus Becora konsidera peregrinasaun jubileu hanesan momentu renovasaun espirituál no forma orizonte foun. Parókia Sagrado Coração de Jesus Becora abertura tinan jubileu iha parókia liuhusi organiza peregrinasaun jubileu husi Parókia Becora ba Katedrál. Padre Administradór Parókia Sagrado Coração de Jesus Becora hatete, jubileu hanesan grasa ida, tanba ne'e sarani sira presiza konvida ema hotu hodi moris hateke ba oin. Jubileu da Esperança. Esperansa katak ita konvida sarani sira hodi hateke ba oin. Haree ba moris ne'e katak moris ne'e grasa ida ne'ebé ke Maromak fó mai ita. No iha moris ne'e laran ita buka atu preenxe ho hahalok ne'ebé ke di'ak, ho buat ne'ebé ke di'ak. Agora, buat ne'ebé ke di'ak, pelumenus ita tenke hatudu oinsá mak ita hametin ita-nia fiar. Halo buat ne'ebé ke di'ak. Ita sempre espera ba oin katak ita-nia moris ne'e la'o ba oin. Ita buka atu preenxe ita-nia moris ne'ebé ke Maromak fó mai ita ne'e ho buat ne'ebé ke di'ak. Lalika halo buat barbarak, pelumenus simples. Oinsá mak ita partisipa iha misa, oinsá mak ita halo obra karitativa ba ita-nia maluk sira ne'ebé ke susar, oinsá mak ita hamoos ita-nia uma laran sira, hamoos ita-nia jardín sira, ita-nia uma hun sira ne'ebé ke fo'er. Ha'u hanoin ita lalika halo buat barbarak. Pelumenus ita hatudu katak ita hadomi ita-nia rai, hadomi ita-nia ambiente, halo buat ne'ebé ke ki'ikoan. Obra ne'ebé ke ki'ik, ita halo buat ne'ebé ki'ik, simples, maibé ita halo ho neon, ho domin, ho fuan tomak. Sarani Parókia Becora sente katak tinan jubileu hanesan oportunidade di'ak ida ba ema hotu hodi hadi'a an, nune'e bele kuda metin fiar ba Maromak. Ita hotu-hotu hatene katak Amu Papa hato'o nia mensajen ba mundu ne'e kona-ba tinan Jubileu da Esperança. O tinan Jubileu da Esperança ne'e haree katak ema hotu-hotu ne'ebé moris oras ne'e daudaun, ho sira-nia fiar ne'e menus ona no problema barak ne'ebé mak hasoru iha mundu. Tanba ida-ne'e maka liuhusi programa tinan Jubileu da Esperança, atu ema hotu-hotu haka'as an para hadi'a fali sira-nia an, hodi kuda fiar ne'e metin iha sira-nia moris tomak, atu aprofunda didi'ak sira-nia an, sai ema sarani ida ne'ebé mak di'ak iha mundu ida-ne'e. Peregrinasaun jubileu dahuluk iha Parókia Becora ne'e partisipa husi sarani Parókia Becora, grupu kategoriais no komunidade relijioza sira. Peregrinasaun jubileu iha Arkidioseze Dili rasik sei akontese iha fatin sira hanesan Katedrál, Fatubesi, Ramelau, Ataúro no RAEOA. Ekipa kobertura GMN.